peb tuaj kheev pem os. Peb tuaj kheev pem na. Ces peb yuav tuav qaub noj na. We're ready to go what? Shooting, right? Nej mus ces peb cia nqaij los ces nej los txog mas. Nej mus xyuv, honey, kom los ua li ntawd, qhov no me me xwb. Koj nyem lub pawg ntawm ko na, koj tua los. Right there. Tsis los, tsaus xov taws rau peb, nej mus nej mam peb ua mov, siav ces nej tsaus taws rau peb. My arm's killing me. Daddy nyob heev dhau, daddy ua daddy thiaj zoo ntawd me ab. Xav li nas ces thaum ub me ab ces peb hu sav ntej. Tus me quav no tsis yog me ab, tus loj loj yog tus me ab. How much you want? Half? We have like Selena got it. Yeah, I got a match. They have a whole big box of them. We didn't bring it. Oh. Koj tsis nqa kom ntau twb tso hauv no mas Selena. I know. We didn't. We forgot. We were gonna bring some. Ooh, that is. You scared me. I thought it was a snake. Nws tsis ua ntshai nab tuag, tej tsis ua ib pliag dab. A prank daddy. That's hilarious. That's such a chicken. Koj wb ob niam txiv ntshai kawg, koj tsis paub li ntawd xav. Oh man. You got it, Selena? Here, use this. Txhua tau. Ib pliag kuv mam nplawm. Mas muab cov napkin los. Wb twb bring ib co thiab. Did you turn on, honey? I didn't hear it. You killed it. Oh, my bad. Muab daim no xwb mas ces nej ua nyuaj luaj. You got some paper? Koj twb laib daim napkin ntawm koj tes ko. Koj tsis nco qab hais tias thaum yus tsis nco qab hais ces yus zoo ntawd los. Qhov no yog qhov no hais tias thaum luag tej mob mas yus twb paub tshuaj xwb, tag yus mas yus tsis paub ces zoo ntawd no. Koj tsis pom kuv muaj baby tsis tias ua cas yus ua li cas no hu tas npluaj no ces tas npluaj yog li cas hu. Coj ib mas, ok. Koj lub tshuaj khib ne? Good. Tonight it's gonna be in the 60s, so. Wait, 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 wait. What? What is that? The stink bug. Firefly. Ooh, firefly. He got a night vision. Oh, you did? Oh, man. That before. Try to focus on that. Yeah, so I just ordered from one gun. Koj ces ua li kuv lub tshuaj khib txawv ho tus kua txob txawv na, ces tus kua txob luv luv lub tshuaj khib loj. Tsis yog li koj mog. Kuv pom ib tug qws, yus xwb ne yom. Kuv pom ib tug qws txob no thaum ub kuv lub tshuaj khib me me quav, tab sis kuv muab rau kuv tus ntxhais na. Kuv xav tau los cov tshuaj khib ntoo. I'll put this here. Okay. So that you guys won't get bit. Tab sis yog kuv nyiam qhov no zoo li no nws tuav thiaj lwj os. Cov fab fly nws tuav tsis lwj. Koj nyiam lub tsi, tshuaj khib tsi? Tshuaj khib ntoo liab liab. Tom peb tsis muaj. Hauv peb no tsis muaj pem. Yes. Okay, I'm gonna turn. I'm gonna close it. Close it. Ib tsam muaj yoov mus. So mam yuav ib lub pub koj. Ib pliag li ua twb tsis tau qaub no tau ob peb hlis no. Next, nej mam li kho txaj. Kim thiab koj niam os. Tshuaj khib a. Hnub ib kuv nug cov kim kawg thiab. Muaj ib lub zoo zoo nkauj tuaj yog. Kuv cov kua txob ne koj txiv koj muab tso twg os? Tso ntawm kua txob pem tas ntshe. Muab los. Yuav tau muaj ib lub zoo zoo nkauj tuaj. Koj lub ntawm koj nqa mus tso hauv tsev. Tab sis muab kuv cov kua txob, cov kua txob liab liab na. Yeah, it's in there. It's in the cooler. Can you open that cooler? There's a packet of chili, frozen chili. Oh, right there. Yep. Selena, open lub that one and give me the spoon. You see spoon in there? No. Koj txiv koj sim nqa kuv rab ris tuaj. Spoon? Yeah. Oh, you guys didn't bring any spoon? Oh, it's supposed to be in the qaub na los. Oh. What you do with my water? I bring my water for cooking. There's no spoon here. You sure? What you doing, Mommy? I'm bring. Oh. Oi. What you doing? Okay. Txhob muab ob lub ntawm koj pov tseg na. Ib chim peb tas peb thiaj tau mus ntej pem hais nkawd. Cov qe nyob twg na? Tab no xwb ces lam. Lam los mas ntawd los tsis muaj. Hey, Dad, what is this for? Dab tus me nyuam mos, nws twb mus I gotta have that. I got baby. Tsis yog rau baby xwb os, rau everybody os. Toilet paper. Where's my knife? Right here. Muab so rau, muab so rau. It's a long way 'cause we don't have no more shortcut this way. Yeah, the road's underwater. Ib haj xwb yom? Los ib lub kiag na, ib haj tsw tsw. Oh, we got Clorox too. Okay. No. Because, oh, neb mam tuaj mas neb thiaj npaj everything os yom? Tus pog laus no yeej zoo li ntawd. This is to wipe. Pob tw tib si, nqa tshuaj taub so pob tw tib si os. We made a toilet. Oh, you guys made a toilet already? Yeah, no peeing in there, only pooping. Yog. Yeah. Neb twb ua tau los? I'm not cleaning pee. No, we put bucket and then, like, you know, like tubing to make it cushy. Yeah. Oh, okay. Oh, you get heavy. You get heavy. Es ua ntawd yuav mus tso qhov twg na? Neb khawb qhov los? That's what I cut down there so you guys can go all the way down. Nws tias mus tso zis nrad na, qhov ntawd peb mus tso zis. Koj yeej mus ces koj nyob tod kuv nyob tom no ces sib nce. Kuv twb nqa kuv daim teb nplog tuaj. Kuv niam Khe twb tsis muaj leej twg pom li. Txhob mus tom Thaib, tab tom Thaib zoo no xwb. Ob peb hnub ces pawv tag los nag ces kuj nram ub xwb tau. Ub, kuv twb tshaib plab kuv tsis tshee. Koj tsis tshee lawm ces kom nkawd tsuag tsuag ces nqaij noj xwb mas. Kuv mam noj qaub. Koj tub, pem tas koj tub noj bread thiab na los? Noj los bread niam tsau na. Koj kaus tau cov ko zoo nkauj kawg. Koj paub kuv tus no kuv yuav ib tug puas tsawg tias 8 dollar xyov yog 10 dollar. Nws kis mus koj ntag. Kuv yuav pem Xeev Khuam los xa tuaj. Nws ua tau ntau yam no tus koj. Cov no tsis ntxuav los? Tsis ntxuav li os, rau qhov tias twb tsis loj li cas los nws loj nws mus. Koj tsuas yaus tes yaus ub no xwb na. Kheev tham luag tiag tiag. Koj mus sim ces kuv nqa rau lub, ib sim lub rooj tod xwb, sim ob teg phom kom peb puas ncaj xwb. Nyob ke rau tshooj qhov ntev. Ob tug ntawd nyob tau ke rau tshooj qhov ntev lawm. Nyuam qhuav kab li tau ib ob hlis los peb hlis no. 7 moo 8 moo mas tsaus ntuj 8 moo mas los. Peb puas lucky? Peb nyob California peb mus camping mas lawv tso kiag music xav la vaj mas rauv taws mas everybody ua la vaj mas. Neb tseem nqa tuaj peb ua xav la vaj tom no. Peb nyob nram Fresno peb mus lom zem kawg. Tsaus ntuj mas rauv taws mas ua kiag. Yog koj niam hais ntawd ib tsam yus nqa yus cov niag portable tuaj yus tso yus loob yus nkauj nram no. I know. Koj tsis nqa tuaj wb loob nkauj. Khuv xim tshaj plaws qhov kuv tau deev koj. Deev tag koj thiaj li tsis yuav. Ua li kuv iPhone yug hais tias, hu ib chim nws hu tias, thaum ntawd kuv tsis txawj npuav koj thiaj tsis yuav kuv. Ces nej hu nkauj liam luaj los lom zem xwb. Tsis txawj npuav koj thiaj tsis yuav kuv. Kuv tsis nco qab kuv rab diav loj na. Es koj twb muaj ntsev muaj peb nus muaj number everything complete rau hauv los? Yeah, everything cov no yeej qab qab. Tab sis qhov peb nus, qhov peb nus. Tsis muaj diav. No, it's okay. When I go somewhere. Tus qaub na. Tus qaub tom hav zoov no noj thiab tom qab. Cov no poj ntxoog nyiaj nkawd ua. Poj ntxoog nyiaj ua. Yog ntxoog nyiaj nkawd. Es nws poj ntxoog nyiaj twb tias nws ua tau ib qho kuv plig tsis mus nqa. Koj twb tsis xav noj es. Xav kawg mas. Koj niam xav, koj xav ces koj yeej mus nqa. Xav kawg. Koj tsis nqhis. Koj rab diav no mas tsis zoo do. Ab lam xwb hos. Los yuav mus tsev mas tsuag, tsuag ces tsuag. Cov no yog dej haus no yom na. Ib qho me rau hauv no. Tsis pom lawv tias drinking water no los. Ub, diav tsis tau hauj lwm li. Rab diav no xwb. Tsis nqa diav loj tuaj ces zoo no ntag. Es koj ho tsis nqa na, koj pheej kuv twb nqa tau tab sis kuv tsis nco qab tso kuv lub kuv lawm lawm. Nws nim yuav kiag ib hnab tuaj cuam tom no tib si na. Tshuaj rau kom txhob muaj kab tom. Cov niag npo dab tsi ntawd. Yuav cov 7-7. That's why I don't wanna come. Ub, txiv lws ntsuab ne. Nej tsis noj kuv mas noj kuv. Nej tsis noj kav liam nej. Tus pog no ces neb tsis noj los nws noj nws li os. Koj paub tias twb tsawg ntev kuv tsis tau noj qaub, tshuaj khib tawg tas. Ces nrog kom koj siv zog tuav. Ha? Ci twb yuav noj mov, nej twb yuav noj mov ne, nej tsis noj mov los? Ci kiag rau ntawd. Yog neb tsis ci ces kom Selena muab cov hamburger patty coj los ci kiag rau neb noj. Yog nej tsis tau ci nqaij ces ci cov patty ntawd, Selena nkawd cov Meskas. Es yawm txiv tseem noj mov na ha. Noj patty mas me ntxhais. Nws mam ci hamburger nej noj. Muab nkawd cov khoom Meskas los ci. Nkawd npaj os. Kuv yeej npaj nkawd tib si. Ob tug no nkawd yeej yuav nkawd. Qab na. Koj niag thaub tsis kam noj no ces. Yog nej ua hamburger na, koj lub qhov cub hauv los xwb, lub grill hauv na. Tej li ci yooj yim, qhov no nws ci nyuaj na. Got the easy way. Sure. Yeah, koj lub ntawd nws ua nws ci haib dua. Tab sis ntawd qab dua. Yog. Ci nws faib yuav thiaj qab. Faib yuav thiaj qab os. What? We don't have that either. Yeah. Muaj tus tas tas. Oh, okay. This is more easier. It's more easier. Just turn on the generator. Koj txiv, tsis muaj generator ib chim peb mam ua, ua ntawd thiaj qab. Nej ua ntawd los? Okay. I'm just suggesting easiest way for you guys. Ub, ces tus lawv ntau kawg thiab yom. Qab heev. Yeah, wait, wait a little bit. Ok. Tau na. Qab kawg li. But you guys have to clean the grill though. You guys have to clean the grill though. Hnub no peb tuaj tiv nqaij noj tom camping na. Tsuas cas tsis pleev qhov piab li na. Tsis zoo nkauj li na thiab no na. No yog kuv tso hauv YouTube. Tso hnub nej laus laus es nej thiaj tau saib lawm. Hnub ces laus laus ces thiaj li mus tshawb tshawb pom ces thiaj li saib ces thiaj ua kua muag si lawm si lawm si lawm. Nyuam ntxhais os, tus nyuam ntxhais no kheeb tham lus kawg. Whatever. You go that way, I go that way. Are you gonna, Selena, you gonna clean it? Ib pliag mam thaij dua na. Tau phaiv yam los noj mas phaiv yam tso. Noj tag mam thaij. Mam thaij dua. No, I talk about hunt squirrel. Nah.